Cydweddion. Paratoi ein calonnau. Paratoa ein calonnau o Dduw ar gyfer dyfodiad dyfab Iesu Grist. O gofio angen mawr y byd am waredwr, dyfnha ein llawenydd wrth i ni ymbaratoi i ddathlu ei enedigaeth mewn symlrwydd y Methlehem. Trwy ffydd gywir yn ddo ef fel y prynwr dwyfol, cryfha ein teirngarwch a'n gobaith, fel pan ddel mewn gogoniant, y croesawn ef fel ein harglwydd atgyfodedig, ein meistr brenhinol a gwaredwr ein heneidiau. Amen. Daw'r darlleniad o'r ail bennod yn ôl Luc, adnodau 1 i 21. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth cestar Awgwstus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nasareth yng Galilea i Judea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddiweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oedd e'n dynno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf anedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesti. Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad, yn gwarchod ei praidd liw nos, a sanodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele yr wyf yn cyhoeddi i chwi, y newydd da mlawenydd mawr a ddawyr holl bobl. Ganwyd i chi heddiw yn nhref Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Mesoea, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi, gewch hyd yr un bach wedi'i rwymo mewn dillan baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun efol yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Duw ac ar y ddaear tangnefedd ymhlith dynion sydd wrth ei fodd. Wedi'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Fethlem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd. Y peth yr ysbysodd yr arglwydd ni amdano. Aethant ar frys a chawsant hyd i Fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y prysur, ac wedi ei weld, mynegasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau ddywedodd y bugeiliaid wrthynt, ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddi a moli Duw am yr holl bethau a glwsant ac a wylsant, yn union fel y llefarwyd wrthynt. Pan ddaeth yr amser i enwaedu arno ymhen 8 diwrnod, galwyd ef Iesu, yr enw a roddwyd iddo gan yr angel cyn i'w fam feichiogi arno. Gweddion. Dathlu'r ŵyl. Arglwydd, erfyniwn am dy gymorth i ddathlu'r ŵyl mewn modd gweddus a theilwng. Nid yn drist, ond yn llawen. Nid mewn maswedd, ond mewn moliant. Nid yn gryntachlyd, ond yn garedig. Nid yn rhagfarnllyd, ond mewn rhadlonrwydd. Arglwydd, yn enw'r baban Iesu, gweddion am fyd gwell i fabanod a phlant. Gweddion ar ran cartrefi Cymru a chartrefi'r byd. Boed i neges yr ŵyl dyneru calonnau, enyn cariad ar aelwydydd, a gwneud cartrefi yn gysegrleoedd am fod y wenau di arnynt. Cofion am yr rhai sydd heb gysgod a chysur aelwyd, a'r miloedd sydd heb wlad i fyw ynddi, y ffoaduriaid sy'n heidio mewn gwersylloedd,
yn wrthodedig yn cael ei newynnu neu lladd. Boed i'n neges yr wyl beri y lywodraeth bwyllo a thostirio wrth drieiniaid ein byd. Boed i'n unnau, nefol dad, feithrin cariad yn lle cas, maddeiant yn lle dialedd, a thriged dydang nefedd yn ein calonnau am byth. Amen.